Bono ang ani khapangni hamjakma khulumwi yapharo. Tei borok phaiwi manjak phaijak. Chini belaino sacrifice khainai, dophani bagwi nokhung yakarwi tongnai. Buma-bupha chakri wngwi tongphano aram khe tongnani nailiya, buma-buphani komon chai tongya, dophani samung tangnani bai ongkharjak. Belai belai panjalwi samung tangnai chini borom gwnang Phayung David Murasing, joto norok bono sini baio. Tei bo haino hai oroni o TWF, tei TF, tei orono Tipra Mothani joto adong song. Norokno jotono bwskangni Christmas, tei ni Happy New Year, tei Happy Tring jotono ani khapangni hamjakma tei kha kaham yapharo. Tei oro media joto norokno bo haino hai kosto khlainai chwng bai pal pal hopung sapung guri laiwi tongmani bagwi norokno bo hambai. Kok khe bono kami kami gurute, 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 guri tongphuru wngkha khe phut, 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 phut hala hapung kasa mano. Jephuru bathak borkhe mwktwrwi roi roi khe yakuno nono nana khe hai se mwktwrwi li li thango. Tei chwng phuru omo hai nangwi tongkha belai no lengjak. Ang khe kok saliya hi tongmani. Tani khe ani se swkang swkang kok kaham kaham sai thangkha. Ang khe kok saliya no thang sinai hi uansuk tongmani phiya ano jora rwi rwphikha. Hwnkhe kha tongo, bwsa kebel phano kha khe belai no kwrak. Boni bagwi no tini o norokni bwskango kok sanani bagwi ma bachakha takhur bukhurok. Kok khe hai si, chini sara Tripura hao bororokni thani o chwng thangmani, Korbu alo sa, Matarbari, Kakrabon ta Killa o nok nok hamani jaga o tak rally chwng kami khailai tongmani nok nok halaio chwng. Tini o bo haino chini borom gwnang jeta montri oro tei Ekmal hai si salo oro jaga bo nogo thangkha. Tei joto CPM de wng, BJP de wng, Tiprasani nogo thangkha, omo bubagra naiyo. Boni bagwi chwng bubagrani khorangno orono party hwnwi chwng uansukliya, neta hwnwi uansukliya, Tiprasa thansa wngna nangsinai hwnwi uansugwi chwng bubagrani khorangno last fight meaning no chwng jotono saknani bagwi chwng nok nok thangkha. Nok nok thangmani o obono no baksa baksa khe chwngno swngwi ba sao. Netarok vote khaiyani swkang kha khe vote phuru kha khe yakung yak maya paralyze majak rok no sanano biyara kwphajak no nogo thangwi wayang bai balwi vote rw. Vote rwui paila khe khakai bo nailiya, chwngbo seliya. Haini bagno selela ha rwui baksa sao takhor bokhorok. Haini bang tini sanani muchungo tini oro bo bahai wngna. Aigw CPM amolo bo omo hai wngkha na, BJP amolo bo omo hai wngwi tongo, Congress amolo bo omo hai wngkha na. Phiya tei kaisa public rok sao. Tini ang public ni wngwi se o kok sai tongo. Public rok sao, phalwi de chai pailangani hwno hai ni hai. O kok kaisa belai ni kabo takhoro bokhoro. 170% no 60% no o kok no swngno takhoro bokhoro. Belai dukho nango. Tini ang tei kaisa o kokno sanani thangthe thangthe telai tini bwkha mwktwi klaijak. Tei khe norok sai mano, o ni jeta montri tak borom gwnang, heavyweight ja montri sara Tripura sinjak tongnai, tini boni nogo thangmani uddesho wngkha khe bubagrani samungo ta kebengdi, ageo bubagrani sinimung rwnai, bubagrano ano bubagrani kahini, Rajmalani kahini phwrwngwi tisanai, borom gwnang ani nokni borok ani buphano klaio. Boni nogo tini thangmani karon main lokho wngkha khe jebo 1995 o 95 sono Khumulwng tak ADC tongmao bono twlangwi gari karo berai roio. Berai roi phuru bono o kahini no sao. Omo wngkha khe chini odhikar kwmamani. Aboni bagwi alka khe alka rai, abo alka ADC wngwi nai chini borok area bisingo wansa rok ma habya jat. O ma habya jat ni bagwi no ang bai agi birin tokro chwng tongmani chini safety ni bagwi general area o ADC area chwngbo nok side ma phai hwnwi nai o tini borom gwnang je montri bono o kokno phwrwngo takhoro bukhoro. A kokno tini sanani bagwi ang thangmani yakung kwlaiwi. Ang tini o kokno sana bagwi se bini nogo thango. Bo bai walainani ya. Bo khoroksa tini sara Tripura sinijak. Boni yakung yapha kwlaiwi jeta khulumnani thang thani o sa thani, sanani o kokno sanani thang thani o. Bubagra tini kebeng ya, nono ano jotono kebeng ya. Greater Tipraland se nango. Greater Tripura ni kokno ortho, o Greater Tipraland no Tiprasa. Tiprasa hwnwi sao, Tiprasa o chini borom gwnang, o amchaini montri, chini borom gwnang Sir Rampada Jamatia, abo Greater Tipraland no khobjago takhoro bokhorok, chini Purno Jamatia CM bo Greater Tipraland no khobjago, Bubagra Tiprasa joto thansa no twi se tini Greater Tipraland charo takhoro bokhorok. Boni bagwi se tini o khorang chwng nokno kasao, phiya belai no mwktwi kwlaio takhoro bokhorok, baksa borok thatta khe tongthorwi tongkha, baksa uansugwi tongkhana, podre pod uansuk tongkhana, phiya chwng aboni proman rwnani thang tongo, bahai proman kha khe Bubagra sao chwngno, chwngno odhikar norokno rwi rwnai, norok ano logi rwdi. Odhikar wngkha khe bomo hai odhikar? Udaipuro business khainani nini odhikar kwrwi. Nwng alka rajyo ma khang khe nwng business khainani nini odhikar wngnai. Nwng Udaipuro thangwi romphre-jak kha, bichar maya, nwng alka rajyo man khang khe nwng bichar manai. Nwng mukhyamantri chanani nini odhikar kwrwi, nwng tini nini hao nwng naikol phang wngnai. Aboni choba, nwng tini o Udaipuro DM chawi nini borokno nwng sason abo naikolnani nini sujok kwrwi, nwng jephru alka rajyo wngkha khe oro jagao nini wngnai. Omo ta chini BJP ni kebengmani ya, omo chwng kuno CPM ni kebengmani ya. Omo wngkha khe chini ostitto, chini odhikar, chini sason, chini ha khe chini sason, chini odhikar no chwng phirok nanani, chini odhikar nang hwnwi chwng mani bangsi nok nogo thangwi public no nwng nini odhikar no nade muchung muchung ya sengno ta kormo kro. Nade muchung muchung ya. Na muchung kha khe chini loge okhai phai de hwnwi chwng sengno ta kormo kro. Tini o kokno se chwng sani sango. Chwng sak kotor wngnani bagwi ya. Sakno chwng kotor swnamna bagwi ya. Ta kormo kro. Baksa baksa sao. Boni yongni loge, boni nokni borokni loge o. Bo ma chaliya, ma nungliya ba. Hai odhikar mayani okhai thango BJP ni. Kisu ongso borok rok BJP ni borok salaimani rok khna, khna salai tongwi na. Ang tini o elakani ani takhuk rangchakni BJP khainai. Norok khorang khnai tongnai jana. Ang tini sanani muchungo. Ani jeta MLA tai montri tongnai. Bo bai dirgo bosor ja achai khachikhe tonglai phaimani. Bo bai bahai khe tongnai, bahai khe chanai, bebak no tini sai mano, norok kok sanani nangya. Phiya karon kha khe boni naimani Roman script no bo kebengo, ang tini Roman script no support khaio. Ang Tiprasa ni odhikar ni beng kok sao, bo Tiprasa wansa, obono bo sarakya tini o. Bo tini naio, bwskang bai khe bo montri sano, chwng naio chini bororok, chini odi nungwi nai sek jaga odhikar kwmai thangmano bai khe tong mano. Abo hai ni ideology ni mili yagwi nai se. Tini ang tini boni yak, boni khuri ni tini okharwi phai takhor bukhorok. Boni yak ni okharwi phaio. Tini ang jodi no, bo bai tini thangwi nai, bo Roman script no kebeng kha khe ang bo kebeng di. Bo tini ai Tipra Motha no kebeng kha, Bubagra no bo kebeng kha khe ang bo kebeng di kha khe, mungsa tei oro problem kwrwi. Karon kha khe, o ha o chini ha, chini sason mannai, oro no chini suithai, chini khaithai no, chwng no wngthai kwlaio, o kok no salaimani ideology, oro jaga no tini phelai mang thango. O kok no tini sanani bagwi bini nogo thangmani, bo kwrwi tino, oro bani bo yong bwrwi no tini saka. Ang mokol muktwi phai tong bwkha o, belai no uansuk nai khe khe itihas. Sabo muchung omo hai khe khaina wngwi tongnani nok kaisa o. Phiya karon kha khe, oi je omo hai odhikar malainani, je chini borok prosason no tini o montri 5 bosor o rojak ya, 3 mas o roi rojak takhor bukhorok. Haini boni borok rok wngkha khe tak BJP rok khe tahi saba, nok nak thang khithai de makha, no nok thangwi abo toma se nok de makha, hinwi borok toma bo goro goro susason hinwi tang wngkha abo borok thangwi kok piru. Chwng wngkha khe nwng odhikar de nang. Nwng odhikar de nang. Nini bwsa o, nini bwsa Udaipur hor thusa to thangwi rophrejakmani bichar de nwng ma o nang. Nwng nini business khainani, bebsa banijyo khainani nwng tini nwng odhikar de nang. Nwng lekha kwrwngwi bachawi nai nwng tini hakim dem chanani nwng omo hai jaga sogana muchung. Aboni muchung kha khe logi rwdi Bubagra no rang ri nangya. O kok se chwng tini sanani thango takhorok bukhorok. O kokno se chwng tini sanani thango. Boni bagwi ang tini sanani muchungo takhor bukhorok thaio. Tini kok kwcharnani muchungo. Oroni Bubagrani bwswk humble bo bwswk jora tei borokno chubai tongkha. Bwswk jora tei bo borokno naikini khai tongkha nai nai di. Sara Tripura o bo nije se thangwi Delhi thangmani mai bokcharo. Bo tini o patal kanya, bukhuk patal kanya. Bo tini o Khumulwngo boni kokno khwnana bagwi tak jekmon chwng ha o achugwi khwnai tongo. Bo hai khe bo achugwi boni kokno khwnai tongo. Bo wngkha koinene humble, Bangla bai nomrota, jeta humble boni koinene o jinis tano Tripura hani borok rok chwng swrwng thai kwlaio. Neta wng tongnai rok chwng swrwng thai kwlaio. Je public rok sao, neta wngwi thangmani pore, neta rok gari kaham ka kawi ni borok no sini ang thango. Amo bastob, chwng abo hai hani Bubagra sao VIP culture khibidi. VIP culture no chwng ma khibinai. VIP ni borok lukurok no chwng ma sinai. O swkang Darjeeling thangwi, taka 27 lakh taka ni rang bai khe abo aroni lama hayama chini Darjeeling Molsom kamio thangwi nai BJP rok lama swnamrwmani. Hache yogwi nai norok YouTube o nukbai khna. Ang sak nai khe lama nai nai grwno. Hache yokjak. Ang saka, omo khai di. Omo thik khaina nangnai. 27 lakh pura swbai lama swnam di. Tamo lama swnamnai nai ma tongo. Aboni bagwi takhurok bukhurok neta neta se wnglai chini borok torjak bai nai o. Neta bai khe neta chanai. Jonota bai se khomta, jonota bai se neta, jonota ni public ni dukho kosto no sina nangnai. A neta a jonota no sinai, sara Tripura kebo achaiya kho. A achaina khe chini matro bubagra, chini bubagra bo kaisa ni public ni bwkhano Tiprasa ni bwkhano sio takhurok bukhurok. Bo kaisa ni sio. Aboni bagwi tini Daud wngwi sai tongnai rok, ani BJP khainai rok, norok tini koinani muchungo, norok BJP khai norokno karwi, norok bo Tiprasa no, norokno karwi Greater Tipraland alka rajyo swnam maya. Norok CPM khai tongwi, norokno karwi alka rajyo Greater Tipraland wngwi maya. Ani jeta borok gwnang sa Rampada Jamatia no karwi bo Greater Tipraland wngwi maya. Aboni bubagrani bwkha, aboni bubagrani kha kotor, chwng phaini kha kotor wngmani bubagrani loge tongnai rok takhurok bukhurok. Phani, borok sao khithai rwnai, ang tini sanani muchungo. Thangnai rok Modi phai phro, sara Tripura ni borok rokno ringwi twlang thangkha, chakri khainai rokno. Chakri khainai rok beton se majak hinkhe ba, o beton bai se bwsa rok school rok English medium rok rojamani ba, ma thang jabai jakha. Hinkhe ba hai neta khainai rok bo slogan rok rwngwi hinkhe ba slogan okhogwi abo to Ratan Lal na ta mwsai se bono par ma khai se 3 ghonta. Hwnkhe mo mwsai se par ma khaise mo mwsai se. Hwnkhe khe mo mwsai par khaite khaite thangbai lang kwrwi kha gwja. Hwnkhe omono tini sanani muchungo tei ta sikiri jak bai sidi. Tani khangkhe January 5 tarigo voter list final okhanai. Tini bwswk tarik? Tini 20 tarik, January 5 tarik khe tei 15 din. Tei 15 din khangkhe tei o BJP ni sorkar o Tripura rajyo o tei 15 din se ayuk tong sio, ayuk boni ayuk kholok boni tei 15 din. Tei 15 din o borok tabuk thangwi borok sao, "Hei nono nok roya, hei nono khithai roya, hei nini chakri nono roya, nono bura buri bata roya," hinwi samani tini ang o kokno norok thani muitu khlai rwani muchungo. Tei 15 din o nwng tini nok ma sinai de, tei 15 dino bura bata ni no sokpai sinai de, tei 15 dino nini chakri ni nogo offer sokpai sinai de, nwng hisab khai nai sini takhurok bukhurok. Hisab khai nai sini, tei 15 dino, 15 din, 16 din, 17 dino khe vote declare sinai. Vote declare January 5 tarik lai ang khe vote declare sinai. Vote declare kha khe nok bo roi maliya, nok bo nono ronai hibo samaliya, nono khithai ronai hibo samaliya, oro no kha khe power kwrwi kha. Hingkhe vote 5 abo tei 15 16 dino vote declare oi February mase o vote wngnai, vote wngwi sorkar phai khe sa rok sinai, Tipra Motha rok sinai na bwla. Tipra Motha sorkar phai khe Tipra Motha rok sinai khe chini loge se phai khe chwng se rok sinai. Tini chini kok confidence sao takhurok bukhurok norok thani o. Tipra Motha se tak ronai, seba ronai bubagrani netrite. Tak ronai bubagrani netrite, chwng nok chini Tipra Motha oro khainai rok oro netrito jeta local ni khai tongnai. Norok ni yaktwi norok ni nok ronai, norok ni chakri offer ronai, norok ni jeta ADC ni police nanai, norok ni ADC ni ta loan bagwi jeta khlai tongnai norok ni ronai, joto thingnai, norok ni yaktwi singnai, norok ni edi tongde, oro chini BJP khai tongnai rok. Norok lotai putai chalaha je chamani sai paimani yagulo tei manani ta sa sini buku hui phai pai sini Tipra Motha bas paila. Phai pai sini. Bai bai bidai ang chalaha tei masa wani kwrwi kha, tauruk sini hinwi nai. Tani khangkhe ang sawani musu oro no chini gana o tongjago ang bumung khoi sanai tani kha belai ni close borok ba chini ma prodi. Ang bole Tipra Motha phai sini homa se. Ang tongliyo BJP o Tipra Motha se. Hai ban phung tei sarwi tamo hai puti se phulon ta. Teisa rogra no mane teisa roi chagra teisa BJP tong chagra ni hai ta. Hingke ba chagra sini ya kai kai pera se bo sai da tong samani no si si sinai local ni borok ba. Hingke tak tei 15 din lo khai phai sini. Tei samani ya je chong phano. Borok sama sini ba tei. Chamaliya, tei chamaliya oro no takhurok bukhurok. Tani khangkhe je chamani sal ha chawi nai no 27 lakh taka ni jeta lama no borok tini 3 lakh taka swbai tei bad baki chalaimani. Majak lang kha oro bo, majak lang kha jeta TWS ni jeta twi khlainai tongmani 6 koti taka, kono samung khaiya biyang rang se kwma laio kha. Oro no tini o khobor ma kha ICDS o bura bata nalayani. O ta bura bata ma rwngya hwnkhe bo Tipra Motha se sorkar phai se khe Tipra Motha to sorkar kaha bubagra ni comment bai chole bo bubagra je satai se wng hwnkha khe ba sal bwswk bosor kai bwswk 25 bosor CPM se sorkar chole hwnkhe Tipra Motha lo 50 bosor ni sorkar chole se nai tang hisab saram le tamo hwnkha khe bo ta khai kha tamo sorkar phaliya tang hwnwi nai se. Nokol certificate rok, income certificate rok khaiye se, 35 bosor boyos rok se 60 bosor karai, 70 bosor karai, bura bata nasna hing lai sai tong. Abo takhurok bukhurok. Tam sabo kwbwi kok. Hingkha khe bo sondeho wng lai laha, ICDS check khailai laha, khailai mani nokol. Nokol khe ta khaisinai, sorkar tei twk twk tei ek mas khe se painai na khe ba narwk sia hing laha ko, Tipra Motha se bwskang sorkar phainai le hamle hi sai tong kho bo suja kok takhurok bukhurok. Ani ba ang tini sana ni muchungo. Tini o omo hai khe tong tong lai mani, chini borok gwnang je Patal Kanya. Bo basa di hingkhe joto ma to sari kaham hingkhe joto sari kaham o. Aswk comment kaham khe chini borok no dophani kok sai tong jamani. Phiya ta khai kha, bo ta tang kha, Modi ni project hinwi twlang thangjakmani yaklong kha khe, promanwi thangkhe, o JP Nadda phai phro se ang le nai tongha tini le Patal Kanya dophani kok mungsa le sawan hinwi nai. Samala stage saka kona o se bachajak theng theng. Khar suchung jala mano hai de wngja si, hi se ma tong si. Oro wngkha khe kok nai tong bubagra bai sajak ha. Tathani Patal, thansa khe samung khailainai, ho 20 lakh taka nai de, 20 lakh taka borok rijak ha bo. 20 lakh taka rwjak phone khai sini bubagra no. Hakhe rang nawi le tamo khe BJP hai tongo. Hingkhe bo do oro sing ha, oro JP Nadda le do chini bai Patal no siniri aphang kha, Modi si bono tobo ma ba, Modi le tak phai hamba, wng nai na blai ni, miya phro de khe Modi phai mani nai ha, nai nai ma le, ta khai kha, volunteer se takhurok bukhurok. Hingkhe bang ma hai, o kwpal hai kono te ro khe keta se sui mana gra se hai bang lang chini dopharok ba. Ha? Modi ni phai phro stage saka bumung khosagwi kok si narwk nai nai sama se Modi ni volunteer chwng tang se takhurok bukhurok loi chama mwktwi khlaio. Mwktwi khlaio. Ang Tripura rajyoni jeta fighter rajana haya samanai, dophani bagwi Roman script hai samanai, bumung de khojak lang na chini Sir Rampada bumung sa khojak lang ya. Bumung khojak ya. Modi bai se sini jaya ko. Biplab bai Manik Saha Protima bumung kaisa khojago. Tai khojak ya bla lachi singsa. Lachi singsa. Wasong nai mani takhurok bukhurok. Haini bagwino oro twi roi ai sabani abo tabo paila hani ne twi bo rai paima kwdwkma. Abo rai, abo rai paila ha, abo sabai paila ha. Poddo khumu nokhla o achailiya twi kwrwi ba, twi kwrwi ba poddo khumu nokhla achailiya tamo. Twi o si poddo no kaiwi mwthang mani belai kosto, borok tei nini nokhla bo poddo khumu tei tha bai bar sinai ba babrai chai thang bai na tang no 5 bosor no. Haini bagwino challenge tanani. Haini khangkhe chwng khangkhe hadwlwi bo monok mano, buanok bo thumano, chwng jepha jagani chwng adjust khai mano. Chwng fight khainai hi okhala hwnkha khe sara Tripura rajyo o CPM no mokhol kha. CPM no mokholai IPFT khlaimani dara tei chwng khomta toi phika IPFT rwo. BJP jephru gaddar khaikha, chwng soiya ta David Murasing hwnwi ta Rathindra hwnwi yakarwi phaikha, yakarwi phaimani yagulo Tipra Motha phaikha toi phaikha. Aboni bagwi tini sao chwng o bubagrano loge rw thani o chwng compromise wngya, chwng thwinani chini life abono chwng torjakya, jati dopha jeta vote nawi public no torture khainai amo tei neta, public no saknaiya khainai, public no vote swkang kok kaha kaha sanai, public no swkang swkang thangwi vote swkango khulumwi nai, vote nawi pore wngkha khe samung naiya khairwnai, aboni jobab, aboni sakhi chwng rwnani thang tongo. A rwnani thang tongkha khe chwng phari jottoni yak bai yak rwlai chwng omo jaga chwng ma ongkhornai takhurok bukhurok. Norok hai aswk ta tongdi. Development khainani kok, development khaimaya, tini no oro borok bario chwng thangjak, oro chwng bai baksa rally thangnai rok, joto norok nukjak, bwrwi khoroksa, pas chaita, obo toma srai, abo kasla twijak khainai, twijak khainai, gola khejak khainai, hasalma prai na ada kilometer ni ha, hala kusugo twi khogwi tongo. Abo se gore gore jol twi nogo wng thangma khe chwng. Boni ada kilometer sani kaya, a jaga o se tini twi ni oba proman tini chwng nugwi kha takhurok bukhurok. Lokhon para amol somo thangnai de, ta phano nala rok kuar chiko sasika lota bai khogwi twi nunglai tongo. Biyani oro ni twi ni subida wngkha. Nitto bazar o thangnai de, mol sorok Sintex thaisa 500 taka khlai twi pai nungma tong takhurok bukhurok. Omo hai obostha sara Tripura rajyo ba, oi amchai chini Bagma area o cholai tongo. Haini bagwino chwng bubagra chwng saka, nono khithaini odhikar rwnai hinwi bubagra saya. Nono nini sak sak asa borok mwnwi soni odhikar chwng ma phai bono bubagra chwngno rwna nai tongo. Omo CPM ni birodhi ya, omo BJP ni birodhi ya, o Greater Tipraland CPM khainai wngthung BJP khainai jotto khopjago. Aboni bagwi ang sanani muchung takhurok bukhurok, chini odhikar ni lorai o phaide khwna bahaino release cheng aro ni nok nok thang thani khainai jotto khabai di tini baksa khwnaya rok hinwi sao, tini mic ni bising tei sao, oro ni bising tei khlainai chwng Bagma jora ni khuimano jotto khani borok pal khlainai. Ang aswk tei kok kwbang sa thangya, belai ni lengjak, yakung yak ruwaijak, tani khe 5 din sal ba hinglaimani, mathu masaya, belai ni sorik hamya to tei hinglaimani, belai ni lengjak tei kwbang kok sana tongo, norok thani kok kaha ka tongo, norok ulo tei se ring khang khang khe norok thani sawi nai, chwng bwskango kha bachamani tei dophani samung bubagrano loge rwthani chwng phainai, aswk kok sainani kokno mwthangkha joto.